Jaipong Sports Association pathuklam along Karlitang Kave Rongpipi Memorial amen ingdeng pho Inter Club Football Championship League kapathuk kapangchengpon. KSYC amaiphu kimi Sonjoy Timung lapen kongchunbang kimi Jiwan Bey atum aphan seme kapadengpon. Singhason ahavar arlo Rongthom Rong Asar ahem Bikhoi Moya pen chingvai chingsai ahem Hongpharla anujok kesompon. Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu Lumding Road 5 kilometer Rongpangthir along eviction aputhak patumi CM Bungalow along pherangke amei kangnipon. Patumi Jakhongpo niphai kethom arni porphai arni kangsam porphai kethom apor malom pen lakha 13 Langhin constituency kaparlo Langhin ahithi pen kilometers 10 sose kahelo Jaipong Sports Association pathuklam along Karlitang Kave Rongpipi Memorial amen pen ingdeng pho Inter Club Football Championship League kapathuk kapangchengpon. Labangso along alohi sarpo aman peng pen kachetongdun non hetjong Karbi Anglong Autonomous Council kilik along chepahaidun abangphu Langhin constituency local MAC Bili Mohan Khaklari, abarim teacher Sarmung Rongphar lapen Karlitang Kave Rongpipi asopo Doctor Semsing Singnar lapen ahem isi adon arap atum chetongdun pen penang an manpeng kedo atum ta chetongdunsi ali racham pidunlo. Labangso kechengsi kapathu along Rangsina Club lapen Morjeng Club angbongsi pathuponlo. Lapen hin hin a-club atum kethe kachingbar ajok Morjeng Club 4 goal, Rangsina Club 4 goal chepalong pensi kepathu apor ateng pen pajutponlo. Mirjeng Hanse pen Rahul Teron report, Karbi Daily News. Kepangchengpon along ba keklempon ke jasemet pen ke sonu do. Isi abang ke do riso ejang atum aphan ansose khela ahin along pachethang nang, aning papahang nang. Athe khela jongsi mesen duk tangte physical fitness, oke pran ta mepo, oke pen ako adunthu abang ke nelipei, neliphan nangche-ora lo, seta nelipei amen ladak bipon lo, tangte nelipei ta mo chom rong ni tame alang amen chak longpo kan. Laso akarjong ansose aning arongpo neli alang sopo lo. Laso ton pen ningkan vangson thakthaksi nelitum ton dak dum pathu chepate bang bipon lo. Si penang le thot tame Khorsing Rongpi arong amekar Doctor Semsing Singnar alangli sarpi amen pen alangli si itum aphan kadokave nelitum kedor depo phemo tame alangli nangcherap ketudun pensi nelitum labangso kepathu tame pini pen pangchengpon-iklo. Pen labangso kepathu pangchengpon, labangso along kadokave pen 18 an aterang doji. Pen kadokave 18 aterang tame ladak non mat amen nangchethap adung chepale thailo. Si labangso angbong pen terang aso kadokave atum pen itum cherap ketu pen samjin pen kechunponpo. Lapen la Doctor Singnar Sangho sarpi hai Kave Rongpipi tame alangli chongrom me chongrom so along dun sita kangthir et kangthir jir adim pu aning arong along pen duna. Haihui pen nelitum kabor-ipon pensi labangso pathupon. Bangso pathupon ke hin abang ke Rangsina Club, la Rangsina Club, la Bingki arong lo. Pen hin abang ke Orgeng Club, labang ke Moamari Club lo. Alanglitum angbong kepathu abang ke chingbarkit, hin hin pu ta goal 4 si thaplo, pu hin ta goal 4 si thaplo. Draw pensi bangso pathu abang ke samji pen jutponlo. Jakhongpo niphai kethom arni Diphu Lorulangso Rurangsina Sarpo Cultural Hall along KSYC amaiphu kimi Sonjoy Timung lapen akimi kongchunbang Jiwan Bey atum aphan seme kapadengpon lapen akimi amaiphu kongchunbang atum aphan karchupon. Bangso amei KSYC klembangphu Bikram Kro pen chariponsi alohi ta pachiniponlo. Mei arni kangsam porphai 2 pen pangchengpon. Mei along alohi sarpo aman pen Lumbajong MAC Johnny Timung chetongdun. Lapen Longsing Teron KLDB chairman lapen abarim KSYC amaiphu kongchunbang atum ta chetongdun. Lasonsi mei along Prakash Terang, Bipul Tisso pen chenglok penang an KSYC abarim klembangphu atum ta manpeng pen chetongdun rinti. Lapen bangso amei along KSA amaiphu Thansing Timung, dunmeiphu Mirjeng Kro, KFA kongchunbang Soron Sing Rongpi, Barnabas Killing lapen Serdihun Girls Hostel atum pen chenglok kaprek kaprek asong klembangphu klembangphi atum ta chetongdun rinti. Mei along alohi atum pen lo kachari ahin alamthe ardi dojot lapen jumesen jumesen alamthe than pajirmipon. Lapen mei along KSYC amaiphu kimi Sonjoy Timung lapen kongchunbang kimi Jiwan Bey atum aphan seme padengponsi puthot karcho asai angdeng ta padoponlo. Mei jutdet aphi KSYC amaiphu Sonjoy Timung pen non kevangji arni KSYC pen keklem kedamponji aputhak pherangke athengno than pachinipon. News Desk Report, Karbi Daily News. Po angdeng an kilik hai. Po angdeng July 19. Halaso arni liklo, pini an nelitum seme dengpontanglo. Ningkan hini apharman aphan. Lasi nelitum kevangji lang ke lahelo, nelitum la education abang ke asap o Karbi Anglong ke nelitum result ke ponlo. Lapen kedamtang nelitum hala kilik arni neli haidet pen halaso ta neli than pachini asap, Karbi Anglong arat an aphan sitang. Lasi education kosonsi kapachingthurji ma labang ke neli aphrangsi kedengponpo, lapen nelitum 2017 aningkan nelitum hala literacy campaign abang nelitum halaso ingpu ponlo, nelitum hala abang continue ponlo, aphrang president secretary atum pen sitame. Lasi non abang ta nelitum laso awareness abang nelitum ingtonte, labang ke nelitum klemponbomji, ko-an ma kapachingthurpon ke, matric a-result abang ke nelitum kosonsi kapameji ma, hala abang ke nelitum along along sitame nelitum coaching center abang ke kakhuli damji aphansi nelitum chingvaipon mekbomlo. Lakha 20 Inglongpo Singhason ahavar patumi Jakhong niphai kethom arni analo porphai isi apor malom pen Rongthom Rong Asar ahem ahong pharla anujok somponlo. Bangso ahong pharla anujok kesompon along alohi sarpo aman pen Singhason local MAC Amarsing Tisso chetongdunsi thirklong ahem hong pharla anujok somponlo. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Sangpi Nirola Phangchopi ACS, BLCC Chairman Lawrence Rongpi, Kensing Bey, BJP Mandal Committee amaiphi Purmi Medhi, kongchunbang Lawrence Ronghang, abarim VDC Chairman Triniel Rongphar, Rensing Tokbi pen danglok man kedo rong asar, sorkari gaonbura atum chetongdunsi hong pharla anujok kesom along cherap chetongdunlo. Lapen local MAC Amarsing Tisso pen pachinipon lake MAC Development Fund pensi klemponlo. Lapen kedamtang ningkan pho ahut ke lakh thomkep sose pensi long kre-isi ahong pharla kimponlo. Sita non abang ke kuti isi ra lakh thomkep MAC a-fund do. Lasi pini an kepaphihup Singhason ahavar arat apharman panongponsi kekim kerangponji aphan bor-ipon. Non sitame longkri ahong pharla anujok lapen ihum open stage anujok sompontanglo puta than pachinipon. Bangso aphi non hetjong kepangdakpon HSLC asatlang ke-un ariso ejang atum aphan sitame admission aphan pura kerap sitame pipajirponlo. Longi pen Sarlongki Tokbi, Karbi Daily News. Patumi Jakhongpo niphai kethom arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu Lumding Road 5 kilometer Baliram Terang arong mate Rongpangthir arong along eviction asai kedengpon aputhak CM Bungalow Conference Hall along analo porphai kre-isi apor malom pen pherangke amei kangnipon. Laso aputhak nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen pilo bridging. Damtha ko-an nong cherailo ne. Dei. Lasi hadak abangke nangtum chinisi me. Hadak abangke chini nangli aphan ako damtha. Dei. Alamthe abangke langnai abangke lake non het non re a-problem kali. Lake so creation of Bangladesh labangso ahut pen alam. Lasi dak ke, halaso ahut ke All India, Bangladesh amonit atum refugee hisap India along kaprek kaprek state along dolo, laso angbong pen ke Assam, Assam angbong Karbi Anglong ta nang nang. Laso angbong pensi halaso 1959 pen 60 aningkan ta eviction dolo. Halaso eviction abangke lahelo je government atum pen negotiate lo, je refugee atum aphan khang nangpo. Lasi refugee khang nangji pulo tangte, ala ko-an a-family si Karbi Anglong atum khang unji ma, labangke laso government, central government si chingvai. Chingvai pen angbong ke Rongphut along block sarita do, pen Borbil along block tinta do. Lasi isi isi a-family aphan laso ahut 8.5 bigha, 8.5 bigha si beli kepek. Labangke lake itum pen government pensi kipi, council pensi patta kepi along helo lake. Pen laso adung dolang grazing alongle. Grazing alongle dolang, hala ta non le Matipung le itum le cherailap ason he. O la Salwar Reserve le cherailap ason he. O Jungthung le cherailap ason he. Asonsi Karbi atum ta un adim ke forest along le ta elong longni ke cherailo. La amatsi halaso ahut la longle kepektang a-family do-an dolo, baki aphan ke eviction dolo. Eviction do pen, eviction pen damlo penang ke. Setame dak kedamde do pachet pachat do pen, hadak grazing alongle do, halaso grazing alongle along abangke chikim pachet pachat amatsi non abang hadak hem chikim thiplo. Tovar do-etlo, building do-etlo, non Rongkhang arijap, Bitung arijap, Salawar arijap, Jungdung arijap, Matipung arijap, sonthotlo. Lasi lake a-class isivetlo. Srini isivetlo. Lake, hadak abangke latum si do, dak latum si do, berapa lo? Category isivetlo. Lasi, penap Matipung arijap, kepri ahut, pote hadak ta free longpo. Pini PGR kepri ahut hadak free longpo. Lasi ko la abangke, kachingvai angkang pathetang nangji, pule ne ko keningje bom heko. Nar julem det, bikok. Hala, Socheng. Chingvai ke lake jutje, survey, Assam survey, Indian survey atum pensi bang, puji. Ahok ha Karbi Anglong alongle ma, Nagaon district alongle ma, Golaghat alongle ma, Berhampur alongle ma abangke. Lake, laso itum je apha, itum daksi, sai chetuki adim lo. Dak itum ri join adim lo, pu jonglok jonglok pen ke, non itum kong ining chepasiksak chokche. Itum ke ahok ha demarcate kuri pame nangpo, itum tong ka-encroach ba dak dong nang ka-encroach. Itum tong ajat itum si ka-encroach kami. Lasi, labangke Assam survey, Indian survey atum si depend. Non nang rong damlo, ne dak si kilo, hotel along sa junlo, non ko nang lutpiklo bang atum, laso pen ke ining chepasiksak kali. Ahok ha ke aron pen klai pote itum survey pen demarcation do mati. Demarcation do. Lasi itum ke langkun dam pame, langdam pamelo putangte itum tong kacherai ma, bang tong kacherai ma, ko hormu ke mu kunu se apor plang. Lasi lalo la, labangke mu kithan biyo na. Ajak alam keningje abangke ningku chek re. Dei. Bokulia irrigationৰ মাটি অবৈধভাৱে ৰাইজে কেপচাৰ কৰি থকা, ঠিক তেনেধৰণে এই ডিফুৰ টাউনত DC colony, PWD colony ইত্যাদি ইত্যাদি গভৰ্ণমেণ্ট মাটি দেখিও কেপচাৰ কৰি থকা এই সকলোবোৰ মাটি আমি পৰ্যায়ক্ৰমে ইভিকশ্যন কৰি মাটি মুকলি কৰি দিবলৈ কাৰণে আমি অট'নমাছ কাউন্সিলে পৰ্যায়ক্ৰমে আমি কৰি যাম। গতিকে আমি ইয়াত কোনোবা ব্যক্তিগত মাটিয়ে হওক বা চৰকাৰী অফিচৰ কাৰণে যি এলটমেণ্ট মাটিয়ে হওক, অবৈধভাৱে যিসকলে কেপচাৰ কৰি আহি আছে বা কেপচাৰ কৰিব বিচাৰিছে, তেওঁলোকক আমি আজি আপোনালোকৰ যোগেদি ক'ব বিচাৰিছোঁ যাতে সেই কাৰ্য তেওঁলোকে আৰু লিপ্ত নহয় আৰু নকৰে, কাৰণ সেই মাটিবোৰ মুকলি কৰি দিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সম্পূৰ্ণ দায়িত্ব। গতিকে আমি পৰ্যায়ক্ৰমে সেইবোৰ কৰি যাম। আৰু যোৱাকালি যিটো ইভিকশ্যন, সেই ইভিকশ্যনটো আপোনালোকে জানে, ই জুডিচিয়েল কোৰ্টত দিয়া মাটি আৰু হাই কোৰ্টৰ নিৰ্দেশত এইটো কাম কৰা হৈছে। গতিকে তাত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত সাঙুৰি যাতে কথাবিলাক নকয়, সেইখিনি আপোনালোকৰ যোগেদি মই ৰাইজক ছাৰ, isi alam. তেওঁলোকে সহায় বিচাৰিছে, ল এণ্ড অৰ্ডাৰৰ ওচৰত সহায় বিচাৰিছে। এই ল এণ্ড অৰ্ডাৰ বা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে কি সহায় নকৰিব? সহায় কৰিব লাগিব, কাৰণ অন্যায়ৰ বিৰুদ্ধেতো আমি যুঁজ দিব লাগিব। গতিকে আমি সেইকাৰণে কৈ আছোঁ যে ইয়াত কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM, EM সকলক সাঙুৰি পেলাই কথা ক'ব নালাগে। আমি একমুখে যিসকলে চৰকাৰী মাটি একেলগে যুঁজে, survey, Assam survey, Indian survey atum pensi bang puji. Ahok ha Karbi Anglong alongle ma, Nagaon district alongle ma, Golaghat alongle ma, Berhampur alongle ma abangke. Lake, laso itum je apha, itum daksi sai chetuki adim lo. Dak itum ri join adim lo, pu jonglok jonglok pen ke, non itum kong ining chepasiksak chokche. Itum ke ahok ha demarcate kuri pame nangpo, itum tong ka-encroach ba dak dong nang ka-encroach. Itum tong ajat itum si ka-encroach kami. Lasi, labangke Assam survey, Indian survey atum si depend. Non nang rong damlo, ne dak si kilo, hotel along sa junlo, non ko nang lutpiklo bang atum, laso pen ke ining chepasiksak kali. Ahok ha ke aron pen klai pote itum survey pen demarcation do mati. Demarcation do. Lasi itum ke langkun dam pame, langdam pamelo putangte itum tong kacherai ma, bang tong kacherai ma, ko hormu ke mu kunu se apor plang. Lasi lalo la, labangke mu kithan biyo na. Ajak alam keningje abangke ningku chek re. Dei.